Amei Hemphu, nangli monit aphan pinchongdet aphi tame, nangli alangtum aphan ahirjume pilo. Pirthe pen keklem kedamji aphan tame joton hai kave ajok, nangli kadokave alanglitum kenangji an tame nangli pinchonglo. Jo lason thakthaksi non pirthe lapen lason patitongsi jo pini itum kroirapet korte, itum achinghon mondoli amember Ronjit Bey alanglitum ahemtun aphan tame nangli labangso kar-i thekdunlongsi alanglitum aphan ahirjume, ahirjume si jo gari motor mate tempo tame lapu-an akanghon akangjinso nangli alangtum aphan long kelong ajok kali. Dak hemtun an tame alangtum vanlo. Vansi alanglitum akar-i si lahenlo je labangso tempo nangli puthot kepahirju, kepahemphu ponpo, solai ponpo, lapen atukam, lapen anke pili kasolai alam si, alam tame nangli kedo dun si. Suri mene son suri lang, alanglitum job van. Ithekji ajoton keplang thekji lapuson ahirjume le pinon kari pen ajok si. La hemtun along kedo abangphu do-an atum, lapen labangso atum nangrideng nanghodai si itum Hemphu Jisu Khristo amen pen nangkengji nangcho-ardomlo. Call na call hai dele. Battery dak avelo phone. Call tu roi roi na call na. Ekdom clear pune. Kali ili ke lamthe si avelo. Hero thek ta. Ilitum Karbi chihok tik. Hero lo lam lo. Lam se telo ke lam. To, aja thana. Hemtun isi aja.